E ramo di beyesa ta sumamente inovador y hunto cu ne ta trece un sinfin di posibilidad pa abo mustra e mihor cu abo por. Beyesa. Buscando un alternativa, embeyece partinan menos gusta di bo curpa? E instituto number uno, Richelle Beauty Vision tin e solucion pa bo. Awe nos kier mustra televidentenan nos aparato di lipocavitation mas nobo y avansa. Pero prome cu tur cos mi kier duna un splicacion kico ta cavitation. Cavitation ta un tratamento pa elimina y destrui celnan di vet cu ta den nos curpa. E proceso aki ta ser activa por medio di ultrasonido cu ta manda vibracion hopi fuerte door di e piel, rementando asina e celnan di vet y conberti e vet den forma likido. E di dos stap ta radiofrecuencia. Radiofrecuencia ta yuda termina di kibra e vet, pero tambe ta zorg pa stimula e colageno y elastina den nos curpa, asina previniendo flacidez. Nos ta termina e tratamento cu e ultimo stap cu ta stimulacion electrico combina cu infrared. Esaki ta yuda drena, tonifica, desintoxica y desinflama e zona trata. Nos ta usando Saskia Dirks como ehempel pa mustra e rapidez y e efectividad den e lipocavitation treatment. Esaki ta un pakete super efectivo y visibel den poco seccionnan, specialmente pa esnan cu tin vet localisa. Hopi ta esnan cu ta na altura di nos servicionan di dieet, manera nos conocido 30 Day Challenge, pero sigur pa esnan cu no tin sobrepeso, pero ta sufri di vet localisa of celulitis, esaki ta bo solucion. Un di e clientela cu a keda impresiona y satisfecho cu su resultado ta Saskia Dirks. Mi tin seis luna ta train, mi ta train dos biaha pa dia, anto sinku biaha pa siman. Pero mi a ripara ku sierto parti di mi kurpa a desaroyá bon i mi pianan por ehèmpel, pero patras, e parti patras no ta ta desaroyando. Anto kiko a pasa ta e ora mi a disidí di hasi algu otro, mi a topa ku Richelle, mi a puntr'é i el a konsehá mi di e produkto ku e tin, ku ta e lipocavitation. I despues di sinku seshon ya mi a wak resultado kaba. Yama Richelle Beauty Vision na 585 1071 òf 585 1073 i risibí informashon kompletamente grátis i konosé nan pakete pa diferente nesesidat ku ta konsistí di cavitation, training pasivo, power plate i faha ku krema anticelulitis. Beyesa.